Уӕ райсомтӕ хорз! Идар, хӕрзаг нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ хъуыды кӕнынц, ацы дыууӕ сӕумӕрайсомы цы кодтой. Цӕмӕн зӕгъыс афтӕ? Гӕнӕн ис ӕмӕ хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, сӕумӕрайсом ацы дыууӕ курдиатджын адӕймаг сӕхи кӕй сӕттӕ кӕнынц музыкалон конкурсмӕ. Алинӕ, хъуамӕ оптимист уай, гыццыл дын дӕ хъуыдытӕм ӕркӕсын хъӕуы. Гъемӕ хорз, куыд оптимист, афтӕ зӕгъдзынӕн. Кафын бӕгуыдӕр уарзын, ноджы ма абон кафджыты ӕппӕт дунеон бон у ӕмӕ та ныртӕккӕ нӕ теленанмӕ кӕсджытӕ кӕцыдӕр хай ахъуыды кӕндзӕн, мах цы бар дарӕм бӕрӕгбонмӕ? Ногӕй та дӕ пессимизм. Йӕ бон у ӕви нӕ, кафт хорзырдӕм ахады ӕнӕниздзинадыл куыд физикон ӕгъдауӕй, афтӕ зӕрдӕйы ахастӕй дӕр. Ацы хъуыддаг, Алинӕ, ӕз не рхъуыды кодтон, наукон кусджытӕ йӕ сбӕлвырд кодтой. Кӕд ӕнкъард стут хета ӕрхӕндӕг, уӕд ма бафӕлварут акафын, уӕхӕдӕг ӕй фенджыстут, куыд фӕивджыстут, уый. Тынг хорз хъуыдыйы дӕр. Раст нӕ равдыстмӕ кӕсгӕ ацы хъуыддаг бакӕнут. Фӕлӕ-ма, махмӕ хъусой ӕви кафгӕ кӕной? Иу иннӕимӕ мӕ гӕсгӕ нӕ хъыгдар куыдтӕ. Гъемӕ уӕдӕ уӕ иутӕ кафгӕ кӕнӕд, иннӕ та физикон фӕлтӕрӕнтӕ. Райсомӕй ацы хъуыддӕгтӕ тынг хъӕугӕ сты. Цавӕр физикон фӕлтӕрӕнтӕ хуыздӕр ахадынц райсомыл, уый нӕ рубрикӕйы сбӕрӕг уыдзӕн. Хъуыды ма йӕ кӕнут, нӕхи куыд хъарм кодтам ӕмӕ куыд кодтам фӕлтӕрӕнтӕ, уый? Ныртӕккӕ та уын равдисдзынӕн, фӕлтӕрӕнты фӕстӕ хи куыд раз ивазын хъӕуы, уый. Нӕхи фӕстӕмӕ аивӕзтам, размӕ. Галиу къухӕй. Хатгай фӕлтӕрӕнты фӕстӕ фӕриссынц нӕ уӕрттӕ, ӕмӕ сӕ ӕртӕккӕ аиваздзыстӕм. Ӕртӕккӕ уӕхи айвазут фӕстӕмӕ. Иу цыппар хатты ӕмӕ уын фаг у. Ацы фӕлтӕрӕнтӕ сты нӕ астӕу айвазыны тыххӕй. Ӕмӕ сӕ кӕнут раст. Иу фондз-авд хатт айвӕзтат уӕхи, ӕмӕ уын у фаг. Спортӕй тӕрсын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ ацы фӕлтӕрӕнтӕ кӕнат алы бон дӕр. Ацы фӕлтӕрӕн та у къӕхтӕн. Ӕмӕ уӕ къах иннӕ къахы бын бакӕнут ӕмӕ уӕхи ивазут размӕ. Сӕр та хъуамӕ кӕса бынмӕ. Къухтӕ та ивӕзой размӕ. Ӕртӕ иннӕ къах. Уӕллӕй Идар, тынг та бацархайдтам, уый дын рубрикӕ «Физикон фӕлтӕрӕнтӕ», уый дын кафт афонмӕ нӕ телеуынадмӕ кӕстӕр сӕхи кафынӕй амардтой. Ды та уайтагъд ӕппынӕдзух дӕхи ппӕлынмӕ куы фӕвӕййын Нӕ бамбӕрстон, мама куыннӕ раппӕлон. Ныртӕккӕ дӕ нӕ уазӕгимӕ куы базонгӕ кӕнон, мама ды дӕр раппӕлдзынӕ, бамбӕрстай? Ӕвӕццӕгӕн дӕ айрох ис, нӕ уазӕг абон иумӕ кӕй ӕрбахуыдтам, уый. Ницуал зӕгъын, дӕуӕй дӕр ппӕлын. Абон нӕм фӕуазӕг ис ансамбль Асмоны аивадон къухдариуӕг ӕмӕ арт-триойы солисттӕй иу Гулӕрты Родион. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Родион. Абоны бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, абон у кафджыты ӕппӕтдунеон бон. Мах дӕр цыдӕр цалдӕр цыдӕртӕ зонӕм, цыдӕртӕ сӕм дарӕм. О, нӕхи куй та кӕнӕм, нӕ уазӕгмӕ рахизӕм. Сымах дӕр афтӕ мӕм чи бар дары, уыдон дӕр иууылдӕр. Стыр бузныг, Родион. Сӕйма уӕдӕ зӕгъ, куыд райдауы кафӕггӕнӕгӕн йӕ райсом шы кӕфтытӕй ӕмӕ зӕрдтӕй райдауын байдауц? Къахкъухтыл. Ну, къахкъухтыл нӕма сӕмӕ райсом гыццыл сабырдӕр кӕфтытӕй хъуамӕ райдайай, гыццыл цӕмӕй хур уӕлӕмӕ сысты, цъиутӕ райдайын зарын, уӕд кафт дӕр хъуамӕ ухуызӕн кафт уа, сабыр кафт. Кафт цавӕр бынат ахсы дӕ цард дӕуӕн? Ды заргӕ дӕр кӕныс? Алчидӕр ӕй зоны, нӕ телеуынадмӕ кӕстӕ, уӕдӕ афтӕ зонын, мӕ профессионалон дӕсныйад та райстай кафӕджы дӕсныйад, нӕ? Ахуыр кодтон, заргӕ дӕр кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕн мӕ мидис у иуылдӕр кафты мидӕг ахуыр дӕр фӕдӕн. Ам ахуыр кодтон колледж культурӕйы, стӕй Мӕскуыйы фӕдӕн университет. Ну, афтӕ мӕ професси у хореограф. Зӕгъ-ма, дӕ зӕрдӕмӕ ма национ кафтӕй дарддӕр цы кӕфтытӕ цӕуынц? Афтӕ зӕгъджынӕн мӕ цалынмӕ лӕг Мӕскуыйы ахуыр кодта, уӕд бирӕ кӕфтытӕ ахуыр кодтам уым ӕмӕ фылдӕр афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ основа, зӕгъгӕ, уый у балет, классикӕ. Йӕ бындурывӕрӕг у. Йӕ бындурывӕрӕг у. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ удхӕ мӕ нӕ усы кафтӕй зын у алцыдӕр удхӕммӕ дӕтты рӕсугъд рӕсугъддзинад йӕ айст йӕ бакаст иуылдӕр уырдыгӕй сӕмсмӕ. Уӕлдай та схъӕлӕй мӕн афтӕ схъӕл. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ профессионалон ӕгъдауӕй ӕнӕ балетӕй гӕнӕн нӕй, нӕ, цӕмӕй уыцы хай рацӕуай, нӕ? Ӕмӕ никуы хъуыды кодтай, зӕгъӕм, национ кафтӕй рахизын балеты рдӕм, кӕннод мӕнӕ нырыккон кӕфтытӕ кӕй хонынц, современный, зӕгъгӕ, афтӕ никуы хъуыды кодтай? Нӕ, уый тыххӕй мӕ... Бахудти, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи куыддӕр сценӕйыл дӕ фӕлгонц федтай, ӕмӕ зӕгъгӕ, нӕ Уыдон дӕр, уыдон дӕр уыди йӕ рӕстӕджы мӕ уыдон дӕр ахуыр кодтон, уыдон дӕр кафыдтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр лӕгӕн йӕ туджы цы ис, уырдӕм ӕй фылдӕр ахӕссы мӕ ӕлвасы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр махӕн ис нӕхи культурӕ, махӕн ис нӕхи кафт. Мӕ дӕ туджы куы уа, уӕд уырдӕм дӕ хӕссы ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Ӕмӕ кафты руаджы цы сахуыргӕнӕн ис? Уӕлдайдӕр та ныры фӕлтӕрӕн. Бирӕтӕ афтӕ ӕнхъӕлынц, мӕ кафт у, мӕнӕн бирӕ зонгӕтӕ дӕр ӕмбӕлттӕ мӕ бирӕтӕн афтӕ ис сӕ хъуыдыйы мӕ итон. Мӕнӕ рахызтӕ кафынмӕ ӕндӕр зын исы хъӕуы, чындзӕхсӕв уа, сфӕндӕр уа, фӕлӕ кафт тынг зын у. Кафт ӕрмӕст къӕхтӕ ӕмӕ къухтӕй кусын нӕ хъӕуы, уым фыццаджыдӕр кусы сӕр. Ӕмӕ кафӕг куы нӕ хъуыды кӕна, уӕд йӕ профессионалон хабӕрттӕ дӕр размӕ нӕ сӕвджысты. Уыцы кафты фӕрцы ды ахуыр кӕныс ӕрмӕст хъуыды кӕнын нӕ, ды хъуамӕ зонай дӕ истори, дӕ адӕмон истори, куыд у кафты фӕрцы ды уынын кӕныс дӕ Дӕ адӕмы, дӕ адӕмы хай у, куыд уыдис Ирыстоны адӕм, лӕппу чызгмӕ куыд бакӕсы, чызг лӕппумӕ куыд нӕ бакӕсы, уыдӕттӕ иуылдӕр мӕ уый тынг зын у. Мӕ хореографы профессия тынг зын у. Райсонӕн ды цыдӕр рӕстӕг бакуыстай Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Симд» дӕр. Куыд ныххаудтӕ уырдӕм? Куыд рауад уыцы хъуыддаг? Куыд рауад уыцы хъуыддаг? 10 азы сӕрибардзинады бӕрӕгбон уыдис Хуссар Ирыстоны. Мӕ уыдтӕн иу режиссертӕй иу. Националон кӕфтыты ӕз уыдтӕн руководитель уым. Ӕмӕ уым фӕкуыстон, ардыгӕй дӕр паддзахадон ансамбль Алан ныккодтам уырдӕм, ансамбль Горец ныккодтам уырдӕм. Ӕджы дуне-дуне коллективтимӕ куыстон, уӕд Мӕ уыцы рӕстӕджы фӕзырдтой мӕм уырдӕм, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд кусӕм. Мӕ стӕй разырдтой мӕ, загътой, нӕ дам дӕ фӕнды афӕлварын разамонӕгӕй Симды. Хъуыды кодтон, хъуыды кодтон, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ мӕхицӕн тыхы ссардтон, ма сыдтӕн. Уырдӕм мӕ фӕкуыстон. Дыууӕ Дыууӕ азы фӕкуыстон ног программӕ сарӕзтам, ног костюмтӕ сын бахуыдтам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырдӕм ашыд, нӕма ӕрыгон лӕппу нӕ ашыд, ӕрыгон лӕппуйы ашыдтӕн уырдӕм. Мӕ мын тынг зонд радта усы куысты мидӕг. Хор дӕр джи кӕй зонут, ӕй уый симды тынг тынг сӕввӕзат кӕнын бирӕ хистӕр адӕм джи ис, сгуыхт артисттӕ, адӕмон артисттӕ. Мӕ-иу куы рахызтӕн, райсомӕй куыстмӕ куы рбастӕн, иу фыццаджыдӕр бастӕн хормӕ, уыдхӕмӕ фыццаджыдӕр сты хистӕртӕ. Мӕ сын хъуыдис алы хатт дӕр кад кӕнын. Мӕ-иу басыдтӕн, бафарстон, семӕ байхъуыстон сӕм, семӕ дӕр азардтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ стӕй уже басыдтӕн мӕ кафджыты къордмӕ иуырдӕм, Мӕ райдыдтон мӕ куыстон. Рахизӕм уӕдӕ Хуссар Ирыстонӕй ныр та сӕггат фарсмӕ. Идар, кӕд ма афтӕ зӕгъыс, уӕд Хуссар Ирыстонмӕ рахизӕм мӕ цымӕ гороскоп та цы зӕгъы Хуссар Ирыстоны? Нӕ къуыдайраг гороскоп, а, Идар, радзурдзынӕ абон дӕр? Уӕдӕ, искуы байхъуыстай гороскопмӕ къуыдайрагау? Уӕлдайдӕр та Идар. Нӕ ма нӕ, фӕлӕ нӕ мӕнгӕй хъуамӕ Дӕр та мӕнӕй раппӕлӕн гыццыл. Мах уарзӕм райсом раджы. О, цалынмӕ ды дзурай, уӕдмӕ мах ӕппӕлдзыстӕм, ӕппӕлдзыстӕм. Хорз, уӕдӕ йӕм бакӕсӕм нӕ телеуынадмӕ кӕстимӕ иумӕ. Сӕй уӕдӕ та афӕлгӕсӕм стъалытӕ нын сызӕгъынч уыл. Сӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ашы бон, ӕмӕ сӕмӕй хъӕуы хи бахизын. Овен, фырка, боны райдиан у дзӕбӕх. Ашы рӕстӕгӕй хъӕуы спайда кӕнын. Ахсджиаг хъуыддӕгтӕ саразын боны фыццаг ӕмбисы. Уӕхимӕ ссардзыстут разамонӕджы миниуджытӕ. Боны дыккаг хайы кӕсыдӕр фыркъаты хъӕвджын сӕ фӕллад суазын, иннӕтӕн та ахъуыды кӕнын сӕ сӕрды уавӕртыл. Телец, гал. Кӕд уӕм мыййаг исты пълӕнттӕ ис, уӕд сӕ хъӕвджын тагъд ӕмӕ ӕнӕфӕсудгӕ сыххӕст кӕнын. Бон хорз у хъӕппӕрис хи къухтӕм райсынмӕ. Гӕнӕн ис фӕзыной ног зонгӕтӕ, уыдон ын ӕрхӕсдзысты пайда. Близнецы, фаззӕттӕ. Алцыдӕр ӕнцон нӕ вӕййы. О, фӕлӕ уӕ къухтӕ не руазут ӕмӕ уымӕй раст кӕнут. Тырнут размӕ ныфсджынӕй, ӕгӕрыстӕмӕй ма гыццыл хъуыддӕгты фӕдыл дӕр. Боны цъӕхтыл гӕнӕн ис ӕмӕ уӕм сывзӕра ног цымыдисаг хъуыдытӕ. Хорз уаид уазджытӕ фӕхонын ӕмӕ чысыл бӕрӕгбонтӕ акӕнын. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Тынг ӕнӕрынчой бон. Уӕ хъуыддӕгтӕ зынтӕй сӕуынч, уымӕ гӕсгӕ пълӕнттӕ аивын хъӕуы. Уӕ хӕстӕг адӕмимӕ уе мбарынзинад уыджен зын, уӕхи быцӕутӕй бахизут. Лев, домбай. Ашы бон хуыздӕр у фӕллад суазынӕн. Уыджен фадат уӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуы, уыцы адӕмимӕ аныхас кӕнын. Зӕрдӕмӕзӕугӕ саутӕй пайда кӕнгӕйӕ аиварс кӕнджыстут цалдӕр рагон проблемӕйы, суанг ма уӕ хӕстӕг адӕмӕн дӕр. Дева, чызг, бирӕ цӕуылдӕрты ахъуыды кӕнын хъӕуы. Тынг хорз бон у ахуыр кӕнынӕн, уыдон уын фадат вазыгджын дисциплинӕтӕ сахуыр кӕнынӕн. Сӕйрагдӕр у уый, ӕмӕ уын цымыдисаг уыдысты, бон бӕззы ӕмзонд адӕмимӕ аныхас кӕнынӕн. Мӕ гороскопы фыццаг хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, цалдӕр минут бабыхсут ӕмӕ дыккаг хай дӕр фехъусдзыстут. Ӕз та мӕ ныхасыл дыууӕ нал зӕгъын. Гороскопы дыккаг хай дӕр сӕттӕ у ӕмӕ уын ӕй зӕрдиагӕй разурджынӕн. Виси, бӕрзбарӕнтӕ, цымыдисаг бон, ӕхсызгон саутӕй заг, фӕзынджысты уӕм ног хъуыдытӕ куысты кӕнӕ бизнесы тыххӕй. Уыдоны руаджы уӕ размӕ тагъд байгом уыдзысты ӕнтыстджын фӕндӕгтӕ. Балцытӕ ӕмӕ фистӕгӕй ауайын сты тынг пайда. Скорпион, кӕдздым. Боны райдиан гӕнӕн ис ӕмӕ змӕст рауайа. Уӕ алыварс адӕммӕ лыстӕг хъуыддаджы тыххӕй дӕр фӕмӕсты уыдзыстут. Архайут, цӕмӕй быцӕутӕ ма уа. Боны дыккаг ӕмбисуджын ӕнцондӕр. Фӕзынджын фадат ӕцӕгдӕр ахсджиаг цы у, уыцы хъуыддӕгтӕ саразынӕн. Водолей, донзау. Хорз рӕстӕг у аныхас кӕнынӕн. Бирӕтимӕ ссардзыстут иумиаг ӕвзаг. Раздӕр уын аргъ чи нӕ кодта, уыдон сӕ хъуыды аивджысты. Фӕссихор уды сабырдзинад бахъахъхъӕнын ӕнцон нӕ уыджен. Уӕ зӕрдӕмӕ-иу ӕввахс лыстӕг хабӕрттӕ ма исут. Стрелец, фатӕйхсӕг. Чысыл саутӕ уӕ тыхсын кӕнджысты боны райдианы. Уӕ хъуыддӕгтӕ куыд уӕ фӕнды, афтӕ куы нӕ рауайой, уӕд-иу ма фенкъард ут. Уый бӕсты-иу бацархайут уӕ фӕндтӕ аивыныл. Боны дыккаг хай уыджен ӕхсызгон ӕмӕ ӕнтыстджын. Саразут уӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс уыджен, ахӕм мадзӕлттӕ уӕ уарзон адӕмимӕ. Козерог, цӕу. Ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр проблемӕтӕ бынтон нӕ аиварс уыдысты. Алкӕй ныхасмӕ хъусын нӕ хъӕуы, стӕй уӕхимӕ ӕгӕр бирӕ хӕстӕ ма исут. Уарзон адӕмыл хъуыды кӕнын хорз у, фӕлӕ уӕ ма рох кӕнӕд уӕхи дӕр. Стыр хӕрзтӕй уӕхи бахизут абон. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Кӕд ӕмӕ абон уӕ алыварс бирӕ уынаффӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕ фӕзына, уӕд-иу сӕ ма бауадзут уӕ хъуыддӕгтӕ фехалын. Критикон фиппаинӕгтӕ уӕ ӕрмӕст хъыгдаргӕ кӕнджысты. Архайут фылдӕр ногдзинӕдтӕ базоныныл. Изӕры милтӕ ахъаз сты сфӕлдыстадӕн. Нӕ равдыста мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ ахъаз у уӕ хорз зӕрдӕйы ахастӕн ӕмӕ ӕнтыстджын бонӕн. Ныр та нӕ уазӕгмӕ дӕр акӕсон. Идар, уӕллӕй, тынг та бацархайдтай. Ис ӕнӕмӕнг ахӕм адӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ чи райдайы йӕ бон гороскопӕй сын ма нӕ абоны уазӕг та Ацы боныл цы ахады, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ ис? Цӕмӕй тыхсы ӕви куыд? Куыд ыл цы ахады? Абон Родионӕн уыдженис йӕ ансамблӕн йӕ фыццаг сольный концерт, нӕ? Ацы бон ӕнӕмӕнг. Ацы бон, ацы бӕрӕгбоны сӕй ӕмӕ дыл цы нкъарӕнтӕ дӕм ис, цы дыл ахады? Разур ма. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг тынг тыхсы алыхатт дӕр. Афтӕ куы зӕгъон, мӕнмӕ фыццаг концерт афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ мӕ нашы къордимӕ, мӕ нашы фӕсивӕдимӕ, нашы ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытимӕ ис фыццаг хатт. Мӕ лӕг гыццыл тыхсгӕ дӕр кӕны, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыдженис дзӕбӕх, адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕвджын, хӕмӕсты алкӕмӕ дӕр уырны, ус адӕмӕй абон сӕхи тынг рӕсугъд фенын кӕнджысты ӕви. Ӕмӕ цымӕ мӕнӕ аншлаг кӕй хонынц, билетты хабар куыд у? Нал и. Иу дыууӕ дзы уӕддӕр куы уаид. Ардӕм Фӕлӕ иу гыццыл дыууӕ билетикы. Идар уый дӕр та диссаг у, цӕй цы кӕны. Родион, зӕгъ-ма мын, цавӕр кӕфтытӕ бацӕттӕ кодтат? Ӕрмӕстдӕр ирон национ визы уыдзӕн Кавказы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ дӕр? Уыджинджы Кавказы адӕмы кӕфтытӕ дӕр, нӕхи кӕфтытӕ дӕр сӕрмагондӕй нӕудонӕй гӕнӕн нӕй. Мӕ дӕс, дӕс, иуӕндӕс кафт рауадысты. Мӕ ма же ме ввахс адӕм бӕлттӕ, Заргӕ дӕр? трио заргӕ дӕр джи кӕнджыстӕм. Зӕгъ-ма мын, уӕ концертмӕ ныртӕккӕ кӕйдӕр ӕххуысвӕджыгӕн бахъуыдис уӕ фарсмӕ, исчитӕ ӕрбалӕууыдис, мыййаг? Ӕнӕ уымӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ мӕн сӕрмагондӕй фӕнды зӕгъын стыр бузныг, стыр бузныг дӕн Годжысаты Изольдӕйӕн. Йӕ зӕрдӕ байгом кодта нӕ къорды рдӕм. Уыцы ӕрыгон фӕсивӕд нӕуӕг зама, нӕуӕг разгӕмттӕ, нӕуӕг къабатӕ, сухъатӕ, куырӕттӕ нын кӕй бахуыдта, ӕви мӕ уыцы концерты концерт афтӕ зӕрдиан мӕ нӕ Изольдӕйӕ нӕдӕр уыдаид. Рӕсугъддзинадджын уыдаид. Алчидӕр зоны, Изольдӕ тынг аив ӕмӕ рӕсугъд. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр алкӕмӕй хуыздӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр дӕр нӕма нӕй. Мӕ бирӕ тых мӕ хъарудзинад Хуыцау балӕвар кӕнӕд Изольдӕн дӕр. Стӕй мӕ фӕнды и бузныг зӕгъын ноджы Мурасты Тимурӕн, уый та у аивадон разамонӕг московский ансамбль Алания, зӕгъгӕ, кӕфтыты ансамбль Алания. Уый дӕр мӕм фӕкасти, уый размӕ нын уыди концерттӕ, алхатт дӕр мӕм Тимур фӕкасти, мӕ сӕрыбон бирӕ уыд. Зӕгъӕм сын, уӕ райсом хорз, уӕ райсомтӕ алкӕд уӕхи фӕндиаг уӕд, нӕ, Идар? Афтӕ уӕд. Афтӕ уӕд. Родион Идар, уӕлдайдӕр ды. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ абон кӕфтыты бӕрӕгбоны кой кӕнӕм, йӕ истори йын зоныс цымӕ? Нӕ зонды къуыбар та цыдӕр басӕттӕ кодта. Сӕй радзурдзынӕн ӕй, ха? Радзурдзынӕн ӕй, хорз. Уӕдӕ ма байхъусут ацы бӕрӕгбоны сӕвзӕрды историмӕ. 1980 дыккӕгӕм азы кӕфтыты ӕппӕтдунеон советы хъӕппӕрисӕй снысан кодтой ахӕм бӕрӕгбон. Ӕнӕмӕнгӕй дыууын фӕндзӕм апрелы кӕй бӕрӕг кӕндзысты, уый та уыд педагог-хореограф Петр Гусевы хъуыдымӕ ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дыууын фарӕстӕм апрелы райгуырд французаг балетмейстер Жан Жорж Новвер. Историйы йӕ ном фыст ӕрцыд куыд нырыккон балеты фыд. Ома отец современного балета, ныр мах цы хуызы уынӕм балет, уый фылдӕр у Жан Жоржы руаджы. Реформатор, афтӕ зӕгъӕн ис. Уыцы хабӕрттӕ дӕр хорз сты, фӕлӕ кӕд искӕмӕ хӕдзарон фос ис, уӕд ма уын иу ӕрмӕг. Рубрикӕ «Фарст сӕрӕгойты дохтырмӕ». Мӕ райсом хорз, мӕ ном у Батраз. Ветеринарӕй кусын ӕмӕ мын абон радзурдзӕн Куыдзмӕ куыд зилын хъӕуы, уый. Абон нӕм уазӕгуат ӕрбацыди Майя, нын ахызӕн дзӕбӕх куыдз. Куыйтӕн хъӕуы аразын вакцинацитӕ къӕбӕлайӕ. Райдауынц дыууӕ мӕйы. Нӕ регионы ис бирӕ инфекцион низтӕ, ӕмӕ уый тыххӕн хъӕуы аразын вакцинӕтӕ. Ноджы ма алы мӕй хъӕуы куыдзӕн дӕттын джыбытӕй ӕмӕ Сыстытӕй хос. Ис бирӕ тадзӕн хостӕ, уыдон хъӕуы тадзын сӕрӕй риуы онг. Риуы онг кӕм райдауынц къӕхтӕ, уырдӕм. Уый тыххӕн ӕмӕ куыдз гӕнӕнимӕ бастыра, дарддӕр ӕй куы ныттадзӕм, уӕд ӕмӕ фӕхъӕстӕ уа. Куыйтӕн куы нӕ аразӕм вакцинӕ, уӕд нӕ регионы раздӕр куыд загътон, афтӕ ис бирӕ инфекцион низтӕ. Уырдӕм цӕуынц чума ӕмӕ парвовирусный гастроэнтерит. Энтеритӕй куы фӕрынчын вӕййынц куыйтӕ, уӕд сӕ ахсӕны байдауын туг калын. Нал хӕрынц ӕмӕ уымӕй фӕмӕлынц. Чума та иу хатт куыдз куы фӕрынчын уа, уӕд баззайы йемӕ, цалынмӕ цӕры, уӕдмӕ. Куыдзӕн дарддӕр гӕнӕнимӕ ницы ракӕна, фӕлӕ уыцы куыдз, кӕцы иу хатт фӕрынчын и чумайы, Уый дарддӕр иннӕ куыйтӕн дӕтдзӕни уыцы низ. Ӕмӕ уый тыххӕн хъӕуы нӕмыгӕй аразын вакцинӕтӕ. Мах регионы бирӕ ис уыцы низтӕ. Алы дыккаг куыдз рынчын кӕны уыцы низтӕй. Кафтытӕ бӕргӕ хорз ӕмӕ рӕсугъд сты, фӕлӕ ма мӕм ис фарста дӕ зарӕггӕнджыты къорды тыххӕй. Ныртӕккӕ мӕм тынг бирӕ адӕм хъусы, тынг бирӕ адӕмы зӕрдӕмӕ сӕут. Быныжухуӕн мӕхӕдӕг дӕр кӕй зӕгъинаг у хъусын, азӕрдтытӕ кӕнын уемӕ тынг зӕрдӕмӕзӕугӕ стут уӕвджи дӕр. Ӕмӕ кӕм фембӕлдыстут, куыд ӕрбамбырд стут, куыд балхӕдтат адӕмы уарзондзинад? Обаятельный сты. Нӕ йӕ зыдтай? Йӕхӕдӕг разурӕд, кӕнӕд мах ӕппынӕдзух нӕхи сӕппӕлӕм мӕ йын фадат раттӕм. Родион дӕр раппӕла. Раппӕла. Уый дӕр ӕнӕ мӕ къордӕй, Осмоны къордӕй нӕ рауади. Уыдхӕмӕн уыдис репетицитӕ ӕмӕ Инал рагӕй зоныл гыццылӕй мӕ мӕ сӕстытыл сырӕзти, схъомыл и. Мӕ мӕм арӕх ӕрбацыди Инал. Мӕ Георгимӕ иумӕ ахуыр кодтой колледжы, аивады колледжы вокалон отделенийыл. Мӕ уым-иу уыдон базонгӕ сты, иумӕ зарыдысты, мӕ иу изӕр репетицитӕ уыдыстӕм, мӕ мӕм дыууӕ лӕппу ӕрбазыдысты, иу Инал, иннӕйы нӕ зонын. Ӕрбазыдысты мӕ дыууӕйӕ байдыдтон зарын, дӕр сӕм базыдтӕн, райдыдтон семӕ зарын. О, ӕмӕ ахӕм хъуыды фӕзынди, зӕгъгӕ, иу зарӕг азарӕм, къорды тыххӕн ничи хъуыды кодта, нӕма уал. Мӕсти афтӕ рауадис, мӕ бахъуыды кодтам, мӕ иу зарӕг рауагътам фыццагдӕр ӕз дӕ мысын, зӕгъгӕ. Ӕртӕ хъӕлӕс дӕр сты. Рӕсугъд бадынц кӕрӕдзиуыл. Ӕмхуызӕттӕ не сты, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи тембр, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ куыддӕр баиу стӕм, афтӕ. Идар цӕмӕ мӕм ӕрбакастӕ, ома мах дӕр абон ӕртӕйӕ стӕм. Сымах зарут, сымах. А чызг мын мӕ хъуыдытӕ тынг фӕрсы. Ӕрвылрайсомӕй вӕййы байдаусы дӕр хӕслӕвӕрдтӕ, фӕлӕ сӕ абон барӕй нӕ басӕттӕ кодта. Абон та, дам, уӕд хӕслӕвӕрд ахӕм хуызы. Ӕмӕ нын Родион азара исты зарӕг гыццыл. Дӕ уарзондӕр зарӕг цавӕр у? Мӕнӕй эфиры размӕ заргӕйӕн Мӕнӕн дӕр басыдтӕн, ӕй куы азарыд мӕ рамбӕлдтӕн. Херынӕй азарис Алинӕн, кӕд, Гыццыл ахӕм кӕд уӕд скъуыддзаг мӕхӕдӕг дӕр дӕм Родион, цӕй ма. бахъырнджынӕн. Мӕ уд лӕууа, уӕддӕр ӕдзух дӕу мысын. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон. Ӕнкъард сагъӕсты химидӕг фӕтыхсын. Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон. Уыны цы хорз у! Уыны ацы райсом цы хорз у, Родион! Ерма кафгӕ дӕр куы акӕнис. Нӕ кафы мӕ бон. Ӕнӕ кафгӕ мах кӕнӕм Кафгӕ та абон. райсом мах кӕнӕм. Дӕхӕдӕг та, Родион, фылдӕр лирикон зарджытӕ уарз ӕви мӕнӕ цӕрдӕг зарджытӕ? Алы зарджытӕ дӕр уарзын, фӕлӕ куыд мӕнӕ фӕзурынч, адӕм фылдӕр мын лирикон зарджытӕ фидауынч. О, дӕ тембр цыма дӕ хъӕлӕс лирикон зарджы. Родион, Ирӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр бамбӕрстон, бамбӕрстой, мах дӕр ӕй зыдтам, кафгӕ кӕныс, заргӕ кӕныс, инструментӕй дӕр цӕгъдыс, фӕндырӕй. Йӕ ныййарджытӕ курдиатджын сты, уый дӕр зон, дӕ мад фӕндырдзӕгъдӕг у, дӕ фыд доулийӕ цӕгъды, нӕ? Ӕмӕ дӕуӕн та дӕ удӕн фылдӕр ӕхцондзинад, циндзинад цы хӕссы? Цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ зын хабар куы вӕййы кӕнӕ зын хъуыдытӕ, уӕд цӕмӕй фӕхицӕн вӕййыс уыцы хъуыдытӕй? Кафты руаджы, зарды руаджы, инструмент. Мӕнмӕ гӕсгӕ райсы фӕндыр. Стӕй ныззары, стӕй Райдауы зарынмӕ ус рӕстӕджы кафтмӕ ахизы Уӕд мӕ мад мӕ фыддӕр рацӕуынц иу иннӕ доули. Афтӕ зӕгъджынӕн мӕ аивад у ӕнӕхъӕнӕй сӕй кой кӕнӕм мах. Мӕ ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон мӕ сӕрды мидӕг нӕ аивадӕй ӕз ну мӕнӕн мӕ бон нал судженис. Ӕндӕр профессимӕ куы хизон, уӕд мӕнӕн мӕ зӕрдӕ кӕнджени тынг уӕззау зинад куыстмӕ гӕсгӕ. Ам та зындӕр мын вӕййы иуӕй хатт, уыдхӕн мӕ уый ӕнцон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр музыкӕ уа, кафт уа, зард уа, уӕддӕр райсын мӕхицӕн тынг сабырдзинад мӕ уӕд мӕхимӕ ӕрсӕуын, куы фенын хорз кафт, куы фенын рӕсугъд зард, куы фехъусын хорз шахт, уӕд мын вӕййы тынг сабыр, мӕ мын тынг вӕййы ӕхсызгон ацы фӕндагыл кӕсыдтӕн, уый. Мӕнӕн та мӕ удахаст фӕхуыздӕр вӕййы, мӕнӕн сӕумӕрайсом дӕ хуызӕн курдиатджын адӕм куы фӕ куы рбауайын байдауын чумӕй. Идар дзӕбӕхӕй загътай. Билет дын уыдзӕн. Ӕнӕмӕнг. Бакуыстон мӕ билет. Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, Родион. Мӕнӕ раст Идар куыд загъта, афтӕ. Дӕуӕн дӕр зи билет. Хорз, хорз. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, аивады адӕймаг ӕцӕгӕйдӕр зоны, мӕнӕ музӕ кӕй хонынц, нӕ цард дӕ ӕхцондзинад цы хӕссы, уый тыххӕй дӕр загътам. Нӕ телеуынадмӕ кӕсты цавӕр арфӕтӕ ракӕнис? Зӕгъӕм, сӕ хъуыдытӕ бынтон ахӕм уӕлмонц куы нӕ вӕййынц, нӕ хорз хъуыдытӕ, уӕд куыд хъӕуы уыцы хабарӕй фӕхицӕн кӕн, стӕй ацы райсом сын цавӕр арфӕтӕ ракӕнис? Арфӕтӕ кӕнын нӕ кӕсджытӕн, нӕ ирон адӕмӕн алкӕмӕн дӕр. Фӕнды мӕ мӕ адӕймаг бамбара ӕмӕ хорздзинад, рӕсугъддзинад сӕуы уарзондзинадӕй. Уарзондзинад хъуамӕ уа фыццаджыдӕр. Нӕхи хъуамӕ уарзӕм, нӕ адӕм хъуамӕ уарзӕм. Нӕуи дӕр зын рӕстӕг у, алчидӕр ӕй зоны. Мӕ ацы зын рӕстӕджы уарзондзинад кӕрӕдзийӕн куы нӕ лӕвар кӕнӕм, уӕд дарддӕр нӕ хабӕрттӕ рӕстырдӕм насӕвджысты никуы. Мӕ уарзондзинад куы уа, уӕд райсом дӕр, изӕр дӕр, ӕнӕхъӕн бон дӕр сӕвдженис дзӕбӕх худгӕйӕ, хъазгӕйӕ, заргӕйӕ, кафгӕйӕ. Мӕ адӕмӕн та абоны бон зӕгъын хорз бон алкӕмӕн дӕр ӕмӕ бирӕ, бирӕ уарзондзинад. Стыр бузныг дын дӕ рӕсугъд аив арфӕтӕн ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон тынг ӕхсызгон нын уыдис, сӕумӕрайсом демӕ аныхас кӕнын. Мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон. Мелисса Хейдер, америкаг балерина, загъта, кафгӕ кафын ды никӕмӕй ницы хӕсджын дӕ. Каф, дӕ зӕрдӕ куыд зӕгъы, афтӕ. Ис музыкӕ, ӕмӕ уыцы музыкӕ ды уарзыс. Дӕ кафт у дӕу ӕмӕ дын музыкӕимӕ цы ахастдзинӕдтӕ ис, уый. Гъемӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, кафут, уарзут, цин кӕнут ӕрвылбон дӕр. Ӕххуысгӕнӕг та ацы хъуыддаджы у нӕ музыкалон лӕвар. О! Нӕ ног фембӕлдмӕ!